ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯨꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯝ ꯂꯞꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯉꯥꯌꯣꯛꯁꯪꯗ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯌꯨꯡꯉꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯃꯅꯤꯕꯨ ꯀꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯒꯧꯔꯃꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯃꯅꯤꯅ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5-10ꯅꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯊꯥ ꯍꯨꯜꯂꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯔꯤꯡꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯖꯥꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯩꯊꯛꯇ ꯐꯝꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯅ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯣꯡꯗ ꯋꯥꯆꯦꯠ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯟꯕꯗ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯥ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯤꯒꯨꯝꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦꯁꯦ ꯍꯩ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯊꯅꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯅꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯏ ꯍꯧꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯅ ꯊꯤꯟꯕꯁꯦ ꯃꯍꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯝ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯦ ꯁꯦ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯂꯣ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯥꯍꯧꯔꯤꯌꯦ ꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯆꯥꯕꯤꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯈꯤꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯒꯅꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯧꯒꯤ ꯕꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯌꯣꯝꯅꯨꯡꯗꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯏꯁꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯆꯪꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯁꯦ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗꯍꯦ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯔꯪ ꯃꯂꯪ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯩꯇꯥꯖꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯛꯇꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯋꯣꯛꯂꯦ ꯂꯧꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯈꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯃꯁꯤ ꯏꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡꯉꯝꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯈꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯕꯒꯦ ꯆꯥꯛ ꯀꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯉꯥꯅꯤ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯈꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯗꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯗꯤ
ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯠ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯖꯥꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯃꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯐꯝ ꯁꯨꯛꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯂꯧꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯊꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ मागी ममौ नुपी की मरमदनिको अदुदी अईबु ममौ नुपी अदुबु कंसिरने फरे अदु मंगाई अई होरेन ngahak atuk chatlaga yengrubo haibaduni adumna khanduna amaiba ragumani phamungda longle hiptura ahin nongai oirakpa ngairi somduna kamdori amaiba telan paibado hojik phawpa laita pham khangdi macha mamau amati nupi tumkhibado yamna wana ngairi adumna tawduna hojikti matamsu asum thengjalakli numidangi pung 12 henjalakli matam aduda amaiba telan paibado phamungdagi tapna hogalai aduga makho asokpado leimai tapna thammi chaina di khara phangi adubu khangpa ngambagi changda chaina adu leiri masidagi mahangna akoibadu koyeng jengi adubu saisu suduna chatpa yaba chaina amata leitri adubu mahak chatabadi yade khanduna san saduna tholaklei adumna mahangna khudu kunduna san sarana tholakpana hojikti mamang thongado yoksilakli masidagi mahakna mamang thongado tapna hangtui aduga tapna amuk ngasallamlaga mahak mangolumda amuk tholaklei san sa saduna sum lakpana hojikti sumang joselakli sumangi matonda leiriba sangoi aduda mahakna kakhalaklaga saisu suduna chatpa yaba chaithi Ujinna jinna chaingak ama thengnabadeki mahakna chaingak aduda sauduna chongladuna asum thongga lomda tholakli adumna mahakna thongla lomda tholakliba do amaiba gaurumani su lakpaduga hek mapa chanana thengnarari matamaduda amaiba gauramani na taurisi yamuni mana sanaba lai oira malaine thongga da chonga leirena se sanabinaba leitrabani na chongduna khangedana taurisi di hais itauna ngasai haikibadu laisingdu mahakna sanarudrabadi magi banakta lakani haikibaniko adunadi masida chongduna leiribasi mana sanaba lai oibadai adudi ai mantra ma kamtai asomna khallaga amaiba ragumani na mahakna khangja haijaba lairon khara mahaki khubakta sonduna kamthoi adubu amaiba telan paibagi thongalda chongduna satliba adudi adumak chongduna satli masidagi amaiba gaurumanina masidi aina ngakpa ngamba lainati yumda haloguna pharani khanduna mahak mayum lomda amuk lai khongkap khara satlabagi tungda matung handuna amuk jinglakpadadi mahana hojik ukhiba chongduna chatkhiba posakado phanayama lamna chongduna chatlairami madu ubada amaiba gaurumanina hais masi lai mandise lai oirabadi asuk kuina leiroi ngahaktang saphong lamlaga tumak mangkhigadabani hawjuk phawa chongdu leibasinadi lainatre manakta changlaga duk yenglukhige adumna khanduna amaiba raghumanina telan paibana chongdu satliba adugi manakta asum sangsalai telan paibadi tungda kana lai mangda kana chatli hayose kana amata yengdana hanna yengdana mahak chongduna mahana pamliba mama khongnang makhong adu tamna asum lagli makhong adusu phanayam sana chongduna lakpa adunara karino khangdri yamna sitpa nawa henkalakli aduga makhong adusu thangma ngamsilaktrei asumna mahangna yamna wana chongduna chatlingai tunglomdagi ai itaw telan paiba na tabro adumna kaurakpa adu dat telan paiba swai lawi tunglomda laithokuna jenglakpadadi mahaki matau gaurumani oirami maduda gaurumani na karino itaw ngo tobiribadubo nati ahing athing basida saisu mata tumaga itaw ngasu yabidrabani na tangai phadana ai khongnang makhong adu tamna laklibani ni itaw aina maram moiraga icha imauda waba tabadu ai pamdi
aduna ai waraba suwana khongnang makhong adu tamna satlibani itaw itaw nang ai bulana khangano itaw no aingonda tawkhiba sing adu gi ai su adu waraudana ai itaw da ai yabadi ngamamdre adubu sum khanjaluraga ai itaw gi imau wadu gi khallaga ai itaw gi nateng pangge haduna laklibani se imung da sangnana ba tawbiro ai thokpa taina jaruragi itaw othonga nungaire ta ko phare itaw lai singdo apukta taina biramu karigumba soyen ba yaba nati ko lukraba laini adudi itaw ai amu yumda changkhragene changbiro ai thokpa taina jaruragi asumna ragomani na hairakpaduta amaiba telan paibasu wakhal khara phatharaduna mahak yumlumda amuk chongduna changlakle tawriba mataw adu yengma nungaitraduna amaiba gauramani changsilaklaga se tawse aigi nangalasida kolause mangol phawbudi ai thinbiramage yarani itaw yarani da sene itaw che ai nangasida kakalose asumna haiduna amaiba gauramani na telan paibabu poduna mangol phawba pusan birami aduga mangol thalamlaba matung telan paibado imungda changhallamlaga gauramani telan paibagi lai sanafam oiriba khongnang makhong adu tamna lakle telan paibasu phamungda kakhatuna ningaidana hiptuna leiri mahaksu wakhaldi leitaba nati kari thoklamgadoribano haiba asida mahakna pungning leita jadri somdana kamdauri amaiba gauramani du asum lakpana amaiba telan paibana hek lai sanafam oiriba khongnang makhong adu yausilakle khongnang adu yaurabata amaiba gauramani do ningthijena phamthari aduga mahakna leiwa mantra sonduna amaiba telan paibana sanariba laising ado mahakna oina kauthokpa horakle adumna mahakna leiwa solakpa aduda khongnang mathak adudagi musin muba makhoi ahum aduna leimaida mako kyungthaduna kumlakpa adoda amaiba gauramani di khangprek khangi adugumba upadropti mamang thakta amukta ukhidribani tarodiba mawung aduda amaiba gauramani di masa humangana pi kangle masa do thak nikle adubu chenbadi yadi haiba mahak khangbanina tumina asmak leiri amaiba gauramani ki haiba se kumtharakliba laimu ahum aduna irai laina khangkhrei maramaduna makoina soidana ngamgani haiba sisu mabukningda khanari masidagi laimu ahum ado ki mamangda leplari aduga hairi ai amaiba karigino ngasi korong nongdi amaiba telan paiba khongsa laktababu wanglena suk thenglaba phawba aikhoi gi nakta laktuna kariguma sintha amata piredaba maram mahayu adumna laimu ahum aduna hairakpa aduda amaiba gauramani kumpham lafam amata khangdre masa ado ithak thakali mihon thawon chengkhat khibana budhi choire adubu akiba punamak phatharaga mahakna makha tana hairi taribra laimu ahum haujikti amaiba telan paibado thabak khara chilledo mahaki macha manai oiriba ihangna mahaki makhut sinduna wazagi mathau mangam pangthokpo oina nakhoi ahumbu sintha pi ki haiduna laklibani nakhoi ahumbu ngasidi aina sintha ama pi gedo sintha asi pangduna nakhoi nahan phamda hangadabani adumna hairakpa duda laimu ahum aduna kari sintha oirabano aikhoi gidi amanabu warabasu tainaba karasu kaiti adubu nomagi sintha pibadi lepa yaroi adumna hairakpa aduda amaiba telan paibagi matau oiriba gauramani kari sintha pi sigi haiduna wakhan kaya khalli masidagi mahana tofam lafam khangtabadagi ai se sidage asom satlaga pukri achoba ma leibani hariba pukri achoba adugi mataida yum amasu leibani yum aduda ina kaira yamna khunba rabango kouba ama leibani rabongo gi mayumda chattuna nakoina aki akhang kara piruso adu loiraga aigi inakta tanna halakadabani ko adumna hairakpa aduda laimu ahum adusu hoi haiduna afamadudagi mangkhri amaiba gauramani sor sano hondoi aduga wakhanda khali karino asuk sathi khraba laising asibu itaw telan paibana karigidamak sanariba kari maram leiduna asuk sathiba laising asibu muhangna kauthokliba asomna khandra leiringai asomdana kamdauri amaiba gauramani na thakiba laimu ahum mado haujikti rabango gi mayum yosilakli
Rabangogi mayum jorabata laimu ahum maduna khanai. Ai, Rabangogi mayum sidi thudo hendona ina kera khullidana. Phare, ngasidi amaiba gauramani na hairakpagi matungina mawonda ki akhang khara pirasi. Asamna hanaduna kari tausiga haduna laimu ahum maduna koilei leiduna jenglakpada Rabangogi sumang mataida bartil leiribado makhoi ahumgi maraktagi amana bartil adu paiduna langi. Aduna bartil aduna paiduna langbagi ahopa makhot aduta imungda tumduna leiriba Rabango amati Rabangogi masasin loina taraduna mapanda kedaunaba yaropa jano haiduna senthorei. Adumna makona senthorappadadi bartil ado makhoi mangol dhari mathakta bartil adu leirami. Madu ubuda Rabango amati masasingdo ingangai aduga prap sumangnomda kumtharaklaga yena khalukha maning maya koichat chatuna kana leibano haiduna koyeng yengi adubu kana amatadadi thengadri. Adumna makhoina ingak ngaktuna bartil aduti yingduna leiringai amuka sumaninglomda yamna hauba makholama muktarakli. Makhol adu tabada makhoi khara amana chensinduna karinone haiduna yengi adubu hanta mukti karimata toramdi pochai langkhaiba amadi mafam sadana leirambana chingba karimata toramdi. Madu ubada Rabangogi masasing aduna karino ngasi ekhuigi imuga taruklibasibo amuktadi taruktabanida. Asamna khanduna leiringai yumgi yumthak aduta karigumba amana khoro khotpa amadi dung chatpagi makhol kaya ama tarai. Makhol adu tabada Rabangogi masa ahana pabung karino ngasi ekhuigi imuga taruklibasibo moigi tamnaba gaidro. Ai ipasu khangdene asuk kuibasi yamukta tarukti sumaina ngasi tarukliba sini adudi pabung naga ningai changanagiba mi ka leibro. Ai adugumba somata leite haiwani adana ware sanaringai asaidagi taramba makhol singado kari amata takhidrei. Masidagi mapa masa animak imungnomda adumak changkhri adaga thongadu lonselamli. Somda amaiba gauramani su mahana thakiba amaiba talan paibana sanaramba laimu ahum mado haujikti amuk mahaki manakta lakli. Adumna laimu ahum maduna akanba sabtra amagoronya lakpa aduta amaiba gauramani do yamna pakhalami. Matam aduta amaiba gauramani na phare nakhoige sintha pangthoklamlaba natro. Adumna hairakpa aduta laimu ahum maduna pangthoklamya haiduna mangaknomi. Masidagi phare adudi nakhoige chakthak pirege haiduna makhoi chakthak piri. Matam aduta laimu ahum maduna aikhoidi haira uhai wahai kabukna chingba sadi aduna I thokpa pot ama piyu hairakli. Adumna hairakpa aduta amaiba gauramani kari tawudabanu khangdri. Mahakti laimu ahum madu sanaba matamda I thokpa posak ama changne haibase khangdabanina kari amata sem sahodri. Masidagi amaiba gauramani na phare adudi nakhoi mafam masida lengduna duk leiramu. Aidi nakhoina kari pamliba kari chinjak saba haibado khangdabanina aidi I thokpa posak amata yaroktre aduna aigi iyum mongboira ngaida chatuna aduk lorokhige nakhoi mafam masida lengduna dumak leiramuko. Adumna haramlaga amaiba gauramani mayumlomda parap lai. Adumna mahana satkhiba aduta laimu ahum aduna munna yengduna lehori. Masigi matung amaiba gauramani do asum lakpana mahaki mayum jorokli. Mahaki mayum jorabada kari tausigi haiduna mahak wakhan kaya khalli. Magidi yensunganusu amata loidi aduna kanadagi kari lauraga katsigi haiduna wakhan khanpa yaba khalli. Masidagi upai leitraduna amaiba talan paibagi mayum lomda amuk lai. Asumna amaiba gauramani mahaki mayumda amuk chat adagi amaiba talan paibagi da amuk chat tawduna leiringai matamdi asum thengjallakpana nong ngalakadori. Matam aduta amaiba gauramani bu ngaiduna leiriba laimu ahum aduni asum sauba hekkalakli. Masidagi makhoi ahumna makhoi bu kauthokduna thanamliba amaiba gauramani gi manakta sattuna mahana karigidamak makhoi ahum bu kauthokduna thanamlaga haujik phawba laktabano haibatu hanglusi haiduna laimu ahum mado mafam aradagi paiduna laklei. Somda nakal amadana kamdauri amaiba gauramani du mahaki matau oiriba amaiba talan paibagi manakta laklei. Aduga mahana tumliba ka adomda phaklangda khutumna tuk thinduna mahak lakli haibagi sahum piri.
Matam aduda amaiba talan paibadusu amaiba Gauramani lakle haiba khangbanina mahak mapanda amuk tapna yamna wana amuk thorakli. Matam aduda amaiba Gauramani itaw aidi khangdabadina kabo haibu khara puraga duk chatlure. Aina sanaba laisingdi kabo haibu katpada aduma harau harauna dum sakiba ngaktan. Adubu itaw ke laimu ahum madudi aingonda I thokpa posak oira katlu hairi. Aigidi itaw Shayen amata loidedo. Aduna aidi maujona su tharang tawduna lehautre. Aduna itawna kari katki makhoida. Oh itaw. Aina su itaw da haihautre. Aina makhoida heke katpa posak lei ai puthok charki. Asumna amaiba talan paibado imung lomda amuk tapna sangakli. Aduga mahaki kadaki khaw ama paiduna amuk thorakli. Tawriba matam mase amaiba talan paibati makong adu sokparina yamna tapna chattuna tawbanina asugi mati kuikhri. Adumna tawri ngai somdadi laimu ahum maduna amaiba Gauramani gi manak tamna lakpada haujikti amaiba Gauramani gi mayumdadi chattraduna mahangna haujik lairiba talan paibagi yum aduda waina manam namduna pairakli. Makhoina adumna paiduna lakpadadi amaiba Gauramani do Talan paibagi mangol kachil amata tumina tasanduna phamduna leiribadu uri. Madu ubada laimu ahum maduna iya aikoi bu kauthoklamlaga mahana stiloduna leirina yenguna se. Asomna hairaga amaiba talan paibagi mangol kachinda lotuna leiriba amaiba Gauramani gi manakta tamna paisilai. Adumna he paisilakpaga amaiba talan paibado mamang thongdagi tapna thori aduga amaiba Gauramani gi manakta sangselai. Tawriba mataw adu ubada laimu ahum maduna is asidi mawong amanidana. Hai adu tumin leiduna yengsi hai. Asomna haiduna laimu ahum madura amaiba talan paibana tawribado karino haiduna yengi. Matam aduda amaiba talan paibana amaiba Gauramani da kariguma mayom ama piri. Mayom adu paiduna amaiba Gauramani sumangnomda kumtharai. Mahangna head kumtharakpaga amaiba talan paibana itaw haiduna kauri. Matam aduda amaiba Gauramani tunglomda sak ithokduna kari tawrubagi itaw haiduna hang. Matam aduda amaiba talan paibana itawna tawriba thapakase kari sumahai yanjai. Laimu ahum maduna aigi yumgi akoibada paiduna leirina itaw. Adumna hairakpa aduda amaiba Gauramani na yum adugi akoibada koilei leiduna yengai. Haibaga tawbaga laimu ahum maduna mamit iranglangra hingkol adugi matai waida paiduna leiribado uri. Madu ubada amaiba Gauramani kari haigadabano kari amata khangdri tumina uyungumna leptuna leiri. Masidagi sawbana mai hauraba amaiba talan paibado mahaki makhong anaba aduga loinana saisuga amata yawdabi sumang aduda gam aduma kumtharakli. Aduga amaiba Gauramani na pariba posak ado mahakna lawri aduga hingkol matolomda laklaga laimu ahum aduda yamna sauna karigi amaiba Gauramani lakpa ngaidribano nakoisi aduki matik na thibong lawi hagina sairi. Adumna chairakpa aduda saugallaba laimu ahum aduna kari amaiba nangna aikhoibu thengasu kauthokpa aduga nangi yumda laklaga karigi adu thina saiba khangani ngasidagi nangi chakthak loroi akhoina apamba posak khudima khanduna sagani haramlaga pamadudagi mangkhri. Ngaihaki asauba aduna amaiba talan paibato laimu ahum aduda chaithokluri. Kona thangdadi laimu ahum adudadi chaiba yadi sauhuluba yadi haibase haujitada mahakna bahap tarakli. Upai leitraba talan paiba nuksuk nungjangnana amaiba Gauramani gi manakta changselakli. Aduga itaw haujikta laimu ahum ado yamna sauna mafam asidagi mangkhri. Makhoina kari tarukadaba ai haiba ngamdri. Phare itawna aigi iteng pangbiribase ai yamna nungaire. Aduna itawsu yumda hanwaibiro aisu yumda changhorage. Asomna hairakpaduta amaiba Gauramani na itaw makhoi ahumna saukhiba haibase afabadi oiroi. Aisu masak thiraba lai kaya sanaduna laklabani adubu laimu ahum adugi masak adu ubada isa ase haifam topum khangti tasengna sodana siragadabagum khallido. Aduna itawna sanariba lai asidi onthona matik mayai kankhre. Aduna kaidonungda afabadi oirakadaba mandre. Phare itaw
ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯃꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯁꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯅ ꯁꯨꯡꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯁꯅꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯣꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯌꯨꯝꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯄꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯧꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥꯒꯕꯨ ꯁꯨꯃꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯦꯂꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯣꯟ ꯑꯅꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯥꯕꯩ ꯈꯔꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯣꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯨꯡꯖꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯌꯣꯡꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯔꯁꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯔꯥꯟꯈꯤꯕꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ